Nangli mekpen ke theklong ason mate e mekpen ke theklong ason nangli ning hang tongri athe e mekpen ke theklong ke ason tinta me piksi theklong ji sita ining ingthin ben silang nang ji ining ingthin ben si matha nang ji athe ining ingthin ben ke matha ason masapta ke heng no manuni nang phan ning ke do nang phan ning nang kang samalong masapta ni nang okang ke lapen la anang dengka chini ye phanta nebor iji arve kejang ahut nang chiru pusita arve amuh pen kaprk nang mekri abu ga chini ji aphan nekai keta mathaji eme thang ke duk eme thang ki sung eme thang ning ke oi jok ta nang chini un e athe monit kithi arpom ke pona phita monit atum kang nek hengara je thek dun long ne Ening ingthin kachepi lamchak kachepi Ekai long ador kesonai ahormulo akehai atum lasi Nangli ning ingthin lapen lamchak kachepi ji aphan Nangli ning kachethenai abangphu aphanle chipitu owe ahi thialong kanghon ahi thialong anam ke kom kachong thui kachobai aning ingthin do-anta nang etlo bonta ne ahok pet ining ingthin kache pondo na bang pini arni anta nang un edetlo ka chiru pensi ka tengni nang jiason tengne de jipu ke un edona tum sita chiru lo dangte ining kang samke masap so do binong komat ne abangphu nang liphan ning nang che thepik pulote nang li hala bang so thengno ketar jap thipen donon athenang liphan hala bang so munit si ning nang che mathaji kai keta nang ni dungsi dopu ke matha bang nangli kailong komat ne abang phu nang ki pi alamchak kateng ne ji aphan kai ke matha dota hai lasila bang so alamchak kateng ne ji a joine pen nangli kai aphan masap ta cheteng ni ri nangli masap so apor inudvet ke do charlinon anpar ke komat si ahok petma komat si ke chokchema komat si ke hengnoma komat si ke mema nangli do-anta chichini etpo nangli anut kaprk aphan ke pa impress ji aphan masap ta bor idedri nangli methang aphanle che pa improve non monit atum a methang nangli phan nang impress po anutin kang nek hingara je along nangli ning ingthin chipi dunri athe monit atum athak nangli ko sonma ke theklong aningar lola son kali ajo apor nang me kejang da adap kang thang apor ni nang kang thur laso abe chibi belo non ke ne kayalong lasi laso alam nang charjutha mone me kejang da arni pulotante chokta nang chophodonde lapen nepha nang kang thur ji ahut nepha nang kang thur abang ame krijang nang ji